Imao sam priliku, zahvaljujućim pesmama koje sam pisao, da upoznam i majku Tibora Cerne, za koga im je i ona rekla da je kršten kao Đorđe u pravoslavnoj crkvi, da mu ona svake godine na dan Svetoga Đorđa umesi kolač i odnese na grob. I bilo mi je drago što sam imao mogućnost da vidim te ljude i osjetim snagu vere tih ljudi. Kao i, verujte, snagu ove žene Kate Cerne, čiji je sin, kaže, bio prisutan u pravoslavnoj crkvi na jednom krštenju i rekao svoj majci: majko, ja želim ovako, da budem kršten. I ona je rekla: sine, ako je to tvoja želja, ti se krsti. I kršten je kao Đorđe.